একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে। প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation. पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Khulumkha, ang Runa Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Kali murti swbaijakmani patimungno kitingwi koktwsal horo sokchajakha kaichinwi tongthai nok. Patimungno kitingwi koktwsal horni simi srangsal jorao Jirania bwkhahaste amchaio thepajakha section BNSS 163. Patimung Rani Bazar thanani Durganogorni Koiturbari amchaio. Paithago patimungni damchi dokni yagulo Rani Bazarni Durganogor amchaio thangwi sogwikha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nokhuk sokchajaknai amchaini lukurok bai kok salaimani logi logi amchaini lukurokno kok rwkha, patimungno twi investigation khlaijaknai hinwi. Tang salo borok rwkanai khungnwi auto malkhung naharlalai thutai laimani bai lamao chowi tong rwkha khoroksa hamjwkni khaksa yak. Patimung Rajakhor Agulini kwcham Rajbhavan laharo. Twi lommani bai biyalo kwlaijak lukurokni bagwi MP fund ni 1 crore rwna saklaimung rwkha MP Biplab Kumar Deb. Tang salo sak baithangni rang puisa swbai watwi phai twi lomjak Omorpur amchaini biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlaimani yagulo o saklaimung rwkha West Tripura ni MP Biplab Kumar. Khowai twimao aromnani thangwi tang salo aromnairokni jalo kwchakha swkango khokjakmani khungsa bike. Patimung Khowai thanani Dosmighat amchaio. Koktwsal horo Depasora amchaini Nurul Islamni nogo naitugwi manjakha kaisa pistol. Patimungni yagulo nokphang Nurul Islamno arrest khlaikha Irani thanani police. Bini sakao amchaini khoroknwi borokno silai kogwi bwtharna hwnwi damrokmani kok singsamo. Tabuk koktwma sukrubwi. Kali murti swbaijakmani patimungno kitingwi koktwsal horo sokchajakha kaichinwi tongthai nok. Patimungno kitingwi koktwsal horni simi srangsal jorao Jirania bwkhahaste amchaio thepajakha section BNSS 163. Patimung Rani Bazar thanani Durganogorni Koiturbari amchaio. Tang salo tongmani Hindu rokni Janmashtami sal. Aboni bagwi koktwsal horni simino Janmashtami pujani luajimungo ongkhorjak Hindu nokhungni borokrok. Phiyaba koktwsal horo nugwi mankha Rani Bazar Durganogor Koiturbari amchaini Kali mondirni mwtaini bokhorok tani kwlangjak. Abono nugwi belai tongphlajak laikha amchaini lukurok. Paithago o patimungno kitingwino Durganogor Koiturbari amchaini thuruk bosongni nogo nogo thangwi swbai sukrub khlaikha kisasuk samung sitra khlainairok. Nokni manwi khwnwi swbai sukrub khlaimani logi logi borokni nogo hor phwnangwi rwkha samung sitra khlainairok. ইয়ে কই? মেশিনটা কই? রসুন মেশিনটা কই? তুমি পরিবারে কতজন মেম্বার আছে? আমরা যৌথ ফ্যামিলি, মা, বাবা, ভাই, বৌদি, ভাইয়ের ছেলে মেয়ে, কাকা, কাকার তো ভাই, সবাই মিলে আমরা একসাথে 12 জন। দেখেন, এই যে ছোট ছোট চারটা বাচ্চা, একটা, দুইটা, তিনটা, এই যে চারটা বাচ্চা, একটা বাচ্চার পরনে প্যান্ট নাই, কারণ বাচ্চারা শুইছে, শুইলে তার প্যান্ট পরে ঘুম পাতে না, গেঞ্জি ঠান্ডা লাগবে দিকে গেঞ্জি পরে ঘুম পাতে, এই গেঞ্জি দিয়ে আছে, আর কিচ্ছু নেই স্যার। দেখেন না আপনারা, দেখেন। যদি আজকে কোনো অপরাধ করতাম স্যার, আমরা কিচ্ছু জানি না, আমাদের বাড়িতে যে এরকম অ্যাটাক হইব, তাহলে আমরা অ্যাটলিস্ট কাগজপত্র ডিসাইড করতাম। কিচ্ছু বলতে কিচ্ছু করতে পারছি না আমরা। টাকা পয়সা কিচ্ছু নাই। কয়েকদিন আগে গরু বেচছি, গরু বেচার প্রায় 1.5 লাখ টাকা। ঘরে আসছিল কিছু, আমি গাড়ি কিনুম, আমি লোনের লিগে, আমি সরকারি কর্মচারী, আমি লোনের লিগে অ্যাপ্লাই করছি, গাড়ি কিনুম কইছিলা। হ্যাঁ, গাড়ি কিনুম, গরু বেচে টাকা একসাথে করছি, গাড়ি কিনুম, গাড়ি একটা দেখছি। আমার স্কুল ড্রেস নাই, আমি আমার ব্যাংক টাকা জমাইতাম, ব্যাংকটা পর্যন্ত আমার স্বর্ণ গয়না কিচ্ছু বাইর করতে পারছি না। আমার ছেলে একটা ফ্যান বাইর করতে পারছি না স্যার, আপনারা কেমন? আচ্ছা, কিভাবে লাগছে আগুনটা, কিভাবে লাগছে? স্যার, লাগাই দিছে, লাগাই দিছে স্যার। প্রথম গাড়ি দিত লাগাইছে, এরপরে আমার গাড়ি দিত লাগাইছে, তোরা লাগাইছে। আমার ঘরটি বাঁচাই রাখতে তোরা, আমি কিন্তু আশ্রয় নিতাম ঘরটি, আমি এই দুটো বাচ্চা লইয়া কই থাকুম স্যার, আপনারা কন না। কয়টার দিকে হয়েছে ঘটনাটা? 10টা, 10টা। স্যার, আমরা ঘরের ভিতরে, আমরা সবাই ভয়ে ঘরের ভিতরে, দালান ঘরের দরজা ভাঙ্গা, ওয়াল ভাঙ্গা, তারা ঘরে ঢুকছে। কারা ঢুকছে? জয় শ্রীরাম স্লোগান দিয়া দিয়া ঢুকছে সব। দেখেন, এখানে আমরা কিচ্ছু জানি না। আজকে যে ঘটনা, টোটালি একটা মূর্তির ঘটনা নিয়ে হইছে। মূর্তি ভাঙছে এখান থেকে 1 কিলোমিটার দূরে প্রায়। ওই যে আমরা, এটা হইলো দুর্গানগর, তারপরে অষ্টজঙ্গল, তারপরে কৈতিরাবাড়ি। তাহলে কৈতিরাবাড়িতে মূর্তি ভাঙছে। হ্যাঁ, ছোট্ট একটা ছাবড়া দিয়ে একটা ঘর আছে, একটা কালী মন্দির আছে, এটা অনেক দিন ধরে আছে। তো ওইখানে বলে মূর্তি ভাঙছে, মূর্তির মাথা নাকি কে ভেঙে ফালাই দিছে। আমরা তো কিচ্ছু জানি না। আমরা খাওয়া দাওয়া কইরা 9:30টা বাজে শুয়ে গেছি গা। হঠাৎ করে 9:45, 10টা বাজে, মানে বাড়ির বাউন্ডারির মধ্যে প্রচন্ড পরিমাণে বাইরে দিতেছে। কি হয়েছে, কি হয়েছে? তারপরে বাচ্চা টাচ্চা নিয়ে সবাই ওই বিল্ডিং ঘরে গেছে গা। দেখেন, ছোট বাচ্চাটি, বাচ্চা তো ঘুমাই দিছে। পরনে একটা ফ্যান নাই, এখন যে একটা ফ্যান পরাইবো, ওই বাচ্চার একটা ফ্যান নাই। তো সব বাচ্চা নিয়ে ঢুকে গেছি গা। তারপরে দুইটা গাড়ি ভাঙছে, দুইটা বাইক ভাঙছে, গরুর ঘরে, গরুর যে খাওয়ার বন, বনের গুঞ্জিতে আগুন লাগাইছে, লাগাইছে এটা। রান্নাঘরে থাল বাসন পর্যন্ত ভাঙ্গিয়া, তারপরে ইয়ে করছে, এরপরে এই ঘরটি ভাঙছে। প্রথম গাড়ি টাড়ি ফুইরা দুটা ঘরে দরজা ভাঙছে, হ্যামার আনছে তারা, হ্যামার দিয়া দরজা ভাঙ্গিয়া শোকেস ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া শোকেসের কাগজপত্র, স্বর্ণ, টাকা পয়সা যা আছে, মানে একটা ফ্যান পর্যন্ত নয় বাচ্চাটির পরানের, কিচ্ছু রাখছে না প্রথমে। তারপরে সবাই লাস্টে দুটা ঘরে আগুন লাগাইছে, আমরা তো জানি না এমন কিছু হইব। তারপরে যখন সব কিছু শেষ, না, না, আমরা তো জানি না আমরা এখানে যে এমন ঘটনা হইব, আমরা কেমনে, আমরা তো শুয়ে গেছি খাওয়া দাওয়া কইরা। দেখেন, বাচ্চা শুয়ে গেছে, ভয়ে বাচ্চা সব উঠটা বই বই। বলে আমরা তো জানি না এরকম ঘটনা হইব, আমরা তো শুয়ে গেছি যার যার ঘরে, বাবা মা এই ঘরে, ভাই এই ঘরে, আমি এই ঘরে, তিনজন সবাই শুয়ে গেছি। তখন এরকম গাড়ি গুড়ি ভাঙতেছে, বাউন্ডারি ভাঙতেছে, সবাই গেছি বিল্ডিং ঘরে, যে বাসন যাইব যদি বাড়ি যায়, গাড়ি ভাঙ্গা, বাইক ভাঙ্গা, ঘরে দরজা ভরে দিয়ে লাস্টে দরজা ভাঙ্গা জিনিসপত্র সব চুরি করছে। করার পরে কিছুক্ষণ পরে আরেকটা গ্রুপ আইছে, আইসে কইতেছে, "ঘরটিতে আগুন লাগা, ঘরটিতে আগুন লাগা।" তারপরে দুই তিনটা ঘরে আগুন লাগাইছে। বনে দেখেন, দেখেন, আমরা না মানুষ, গরু, গরু, গরু তো পশু জিনিস, তারার খাওয়া নাকি এরকম করে কেউ? হ্যাঁ? ঘটনা হয়েছে এখান থেকে 1 কিলোমিটার দূরে, আমরা কিচ্ছু বলতে কিচ্ছু জানি না। যদি আজকে অপরাধী হইতাম, গুল্লি করে দিলে স্যার, এর দুঃখ পাইতাম না যে আমরা কোনো বাংলাদেশি না স্যার। আমার দাদা 1956 সালে এখানে জায়গা করছে, এই বাড়িটা 1956 সালে আমার জায়গা কিনতে বাড়ি করছে। আমার বড় ভাই, বাবা প্যারালাইসিস, বাবা প্যারালাইসিসের রোগী, বাবা রড দিয়ে বাড়িতে, বাবা হাসপাতালে ভর্তি। যদি কোনো দোষ করে থাকে, মূর্তি ভাঙছে, আমরা কিছু জানি না। দোষ করলে একটাই দোষ করছি, আমরা জাতে মুসলিম, এটাই আমাদের সবচেয়ে বড় দোষ। স্যার, আজকের ঘটনা মেইনলি এই নিয়ে হয়েছে। আমরা জাতে মুসলিম, এটাই সবচেয়ে বড় দোষ, আর কোনো দোষ নাই। আমরা সারা দুর্গানগর খুঁজে দেখেন আপনারা, যে এরকম কোনো, মানে, আমরা পরিবারের নামে একটা ব্যাড রেকর্ড যদি পান স্যার, একটা ব্যাড রেকর্ড পাইতেন না। কে বা কারা ভাঙছে? এটা তো একটা জয় শ্রীরাম স্লোগান দিতে দিতে আইছে। তো যখন তারা স্লোগান দিতেছে, বাউন্ডারিতে বাইরে দিতেছে, তখন আমরা বাচ্চা টাচ্চা নিছি গা। তাহলে তো আজকে বাচ্চা ডিজাইন কি করলো? আমার বাবা শুধু যখন সবকিছু শেষ করে লাইছে, ঘরে আগুন ধরাই দিছে, একটা ধরাইছে, আমার বাবাই করতে পারিছে, আমার বাবার কোমরে দুইটা বাড়ি দিয়া এই ঘরে আগুন ধরাই দিয়ে। মুখ্যমন্ত্রীর কাছে কি কোনো দাবি রাখবেন? মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমি এটাই দাবি রাখি, স্যার, আমরা কি অপরাধ করছি? যদি অপরাধ করে যাই, আমরা গুলি করে মারলাম, কোনো অপরাধ, কোনো আমাদের দুঃখ লাগতো না, স্যার। কোনো দাবি নাই, স্যার, আমাদের। কিন্তু যারা আজকে এই ঘটনাটা করছে, আমি শুধু, স্যার, সুষ্ঠু বিচার চাই। মুখ্যমন্ত্রী স্যারের কাছে আমার একটাই দাবি, স্যার যাতে সুষ্ঠু বিচার করে এই ঘটনার। আপনারা খবর নিয়ে দেখেন, আমাদের পরিবারে যদি একটা কমপ্লেন পান, আমার বাবা, ভাই, কোনো ফ্যামিলি নেই। আপনারা সারাটা দুর্গানগর পঞ্চায়েত ঘুরে দেখেন, আমাদের পাড়ার নাম দুর্গানগর পঞ্চায়েত, দুর্গানগর পঞ্চায়েত ঘুরে দেখেন, একটা কমপ্লেন পাইছেন না। কি হিন্দু, মুসলিম, ট্রাইবেল, আপনারা একটু খবর নিয়ে দেখেন কালকে, একটা কমপ্লেন যদি পান আমাদের পরিবারের নামে। আপনারা কোন বিধানসভার অন্তর্গত? আমরা তো 11 মান্দা বিধানসভার অন্তর্গত। Wngya wngya hwnphano thurukrokni kaichinwi nok sokchawi kwlangkha samung sitra khlainairok. Abo hai kheno sokchawi kwlangkha kaichinwi kaichitha malkhung. এই ঘটনা হইছে আমাদের এই, আমরা তো এই গ্রামে সবাই হিন্দু মুসলমান সবাই একসঙ্গে বসবাস করি। আজকে কত বছর ধরে? আজকে বিগত আমরা জন্মের পর তো দেখতেছি বাবা দাদা সবাই এই গ্রামে আছি। এখানে মন্দির আছে, আমরা পূজা চান্দা তুলিয়া, আমরা বাড়ি ঘর থেকেও পূজা চান্দা তুলিয়া কালী পূজা করানো হয়। তো আমরা সব মিলমিশের মধ্যে আছি। তারপরে ওই আজকে একটা বিষয় হইছে, কালী মূর্তির এই মাথা ভাঙা হইছে। অনেক কে বা কারা ভাঙছে, এটা তো কোনো, আমরাও এটার চেষ্টা করতেছি বাই করার লিগে কে ভাঙছে। তো এই বিষয় নিয়ে সেটা আমরা একটা শালি সভা বসি সবাই মিলে। বসার পরে একটা মীমাংসার মধ্যে গেছে যে কালকে একটা মিটিং টিটিং হইব। এটার পরের দিকে একটু পরেই এই অবস্থা। আর যা প্রথম কি হইছে মানে? প্রথমত একটা শালি সভা হইছে, তারপরে তো এদিকে তো গেছে, লোক গেছে, তারপরে এদিকে কিতা হইছে তা কইতে পারতেছি না আমরা। আমরা সবাই তো বাড়ি ঘরে খাওয়া দাওয়া করুম, ঘুমামু। তো এমন সময় চারিদিকে তে লোক আইছে জমজমাই, আমরা তো সবাই বাচ্চা কাচ্চা নিয়ে আতঙ্ক হইছি, কি হইছে কি? ওই এতটুকুই। আর বিষয়টা আপনারা যা আছে সব আপনারা দেখেন। আমরা অ্যাকচুয়ালি আমরা বাড়ি ঘরে সবাই ভাত টাত খাইয়া শুইছি। শোয়ার পরে কি জানি এদিকে একটা হইচই শোনা যাইতেছে। তারপরে আমরা গেলাম তো মানে বাইরেছি, বাইরে দেখি সবাই চিল্লাইতেছে, বাইরে থেকে লোক আইছে, কইতেছে যে বাইরেও বাইরেও সব মারলাম, কিতালাম, এরকম সব মানে বাজে বাজে কথা কইতেছে। তো এরপরে দিয়ে আমরা সবাই ভয়ে ঘর থেকে বাড়িছি না, আমরা খাটের তলে ঢুকে কত কষ্ট করে স্যার, আমি এই ঘটনাটা তো 2 ঘন্টা আগে হইব। আমরা কি অপরাধ করছি তারার কাছে? আমি তো এতটুকু ভাবছি না তারা যে এরকম করবো। সব শেষ, স্যার। শ্বশুর শাশুড়ি তারা ক্যান্সারের রোগী, অসুস্থ। দেন না, কিছু রাখছে না স্যার, কিছু রাখছে না। আমি বাড়িতে একটা ঘর ধরছি, আমি 2 লাখ টাকা এনে রাখছি আলমারির ভিতরে। তারা আমার সুকিস্টি কইলা সব লইয়া গেছে গা। দেন না, এটা কি একটা কাজ হইছে স্যার? এটা কেমনে করলো তারা? আমার কিচ্ছু রাখছে না, আমার মায়া আমার ছোট ভাইয়ের ঘরটা পুরাটা শেষ। যখন আগুনটা উঠে দিছে তার বড় টাকা পয়সা, কম্পিউটার, হে সব কিছু মোবাইলের বিজনেস করে, সব কিছু তারা কি কিতা করলো। আমরা কেমনে রে গরিব মানুষ, কাজ করে ভাত খাই। Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhakseni SDPO Kamal Krishna Koloini twidulmung bai kwbangkuk police tei TSR bahini. Paithago patimung thaio thangwi sogwikha haste police ni additional DGP Anurag Dhenkar tei Salthang hangkoni SP Kiran Kumar K. Nok bisingo habai subai sukrub khlaimani loge loge nogo tongmani cash rang tei rangchakni manwi khwnwi twlangwi thangkha samung sitra khlainairok hwnwi sakha amchaini lukurok. কিছু কইতে পারি না, শুধু শ্রীরাম কইয়া ধ্বনি দিছে আর বাইরে বেড়া টেরা বাইরেছে। বেড়া যখন বাইরে তখন আমি তারপরে সরাইয়া আমি ঘরে বইয়া রইছি, দরজা দরজা লাগাই। এই শুরু করছে, একদল যায়, আরেক দল আইয়া, একদল যায়, আরেক দল আইয়া, এইভাবে খালি বাড়িতে শেষ। লাস্টে এডি কুবাইছে, কুবাইয়া লাস্টে দরজা তালা ভাঙছে, ভাঙিয়া এডি করছে। আমি কিন্তু ঘরে, আমি ওই রুমটা, হে রুমটা আবার ভাঙতে পারছে না। বেড়া কুবাইয়া কেটে লেছে, কিন্তু ঢুকতে পারছে না। মানে এই যে গন্ডগোলটা হইছে, কি কারণে? কি কারণ হইছে স্যার, এই কথাটাই আমরা কইতে পারি না। বাইরে বুড়ে ভাঙ্গা লাইছে। কোন সময় হইছে? 10টার দিকে। কেডা করছে এডি দেখছেন নি? কেডা করছে কইতাম পারি না, আইছে দলের দল আয়া সব বাড়ি ঘর ভাঙ্গা সব লুটপাট কইরা নিছে গা, মানুষ টানুষ বাইরিয়া। কি কারণে জানেন নি? কি কারণে তো কালী মন্দির বিলে তারার ভাঙ্গা লাইছে। কেডা ভাঙছে ইতা তো আর আমরা কইতারি না। মূলত ঘটনাটা দেন, আমরা তো কেউর লগে এমনি শত্রুতামি নাই, আমি বাড়িত নাই। এই কয়েকদিন মনে করেন বৃষ্টি বাদলে সব দিক দিয়েই একটা অশৃঙ্খল হয়ে রয়েছে। তো এই সব দিকে মনে করেন স্কুল কলেজ সব কিছুই বন্ধ। তো তার উদ্দেশ্যে মনে করেন বাড়ির থেকে কইতাছে ক বউ বাপের বাড়িত যাইব, নিয়ে তারারে বেড়ায় লইয়া বদ্ধ যেমন। আমি কালকে পরশু দিন আমি শ্বশুর বাড়িত গেছি গা। কালকেও আমি শ্বশুর বাড়িতে আছিলাম রাত্রে, হঠাৎ করে বলে কিছু লোক এদিক দিয়ে আইয়া সেরা এই ভাঙচুর করতেছে, ভাঙচুর কইরা ঘরের ভিতরে ঢুকিয়া লুটপাট করছে, লুটপাট কইরা আমার ঘরের ভিতরে 2.5 লক্ষ টাকা আছিল ক্যাশ, এরপরে 2 ভরি স্বর্ণ, মানে আমার ডকুমেন্ট সকমেন্ট যা আছে সব ছিঁড়া টিরা পুইরা সব কিছু আগুন লাগাইয়া সব কিছু শেষ করে লাইছে, কিচ্ছু রাখছে না। একটা গরু, এটা তো বুব জিনিস, এটা কি দোষ? এটা ছাইড়াই তো অন্তত পক্ষে। Phiyaba o patimungo kebo sago dukhu manmani koktwma kwrwi. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha amchaini montri Susanto Chowdhury. Kwtal khe mungsaswk patimung wngwi manya twi khe koktisal horni damchisa jorani simi 28 August salmari jora Jirania bwkhakse amchaio thepajakha Section BNSS 163. লুটপাট করে সব নিছে গা। Bureau Report, Chini Khorang. Paithago patimungni damchi dokni yagulo Rani Bazarni Durganagar amchaio thangwi sogwikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nok huk sokchakjaknai amchaini lukurok bai kok salaimani logi logi amchaini lukurokno kok rwkha patimungno twi investigation khlaijaknai hwnwi. Kali murti swbaijakmani patimungno kitingwi Koktisal horo Rani Bazar thanani Durganagar Koiturbari amchaio sokchajakmani kaichinwi tongthai nok. Patimungno kitingwi Koktisal horni simi sangrong sal jorao Jirania bwkhakse amchaio thepajakha BNSS 163 section. Paithago patimungni damchi dokni yagulo tangsal diboro Rani Bazarni Durganagar amchaio thangwi sogwikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Koktwmao saimankha, tangsalo tongmani Hindu rokni Janmashtami sal. Aboni bagwi Koktisal horni simino Janmashtami pujani luajimungo ongkhorjak Hindu nukhungni borokrok. Phiyaba Koktisal horo nugwi mankha, Rani Bazar Durganagar Koiturbari amchaini Kali Mondirni mwtaini bokhorok tanwi kwlangjak. Abono nugwi belai tungphlajak laikha amchaini lukurok. Paithago o patimungno kitingwino Durganagar Koiturbari amchaini thuruk bosongni nogo nogo thangwi swbai sukrub khlaikha kisasuk samung sitra khlainairok. Nokni manwi khwnwi swbai sukrub khlaimani logi logi borokni nogo hor phwnangwi rwkha samung sitra khlainairok. Wngya wngya hwnphano thurukrokni kaichinwi nok sokchawi kwlangkha samung sitra khlainairok. Abo hai kheno sokchawi kwlangkha kaichinwi kaichitham malkhung. Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Jirania bwkhakseni SDPO Komol Krishna Koloini twidulmung bai kwbangkuk police tei TSR bahini. Paithago patimung thaio thangwi sogwikha haste police ni additional DGP Anurag Denkar tei Salthang Hangkorni SP Kiran Kumar K. Kwtal khe mungsasuk patimung wngwi manya twi khe Koktisal horni damsisa jorani simi 28 August salmari jora Jirania bwkhakse amchaio thepajakha BNSS 163 section. O patimungni damsi dokni yagulo paithago tangsal diboro logio Salthang Hangkorni SP Kiran Kumar K, Jirania bwkhakseni SDM Shanti Ranjan Chakma, Jirania SDPO Komol Krishna Koloino khobwi kwbangkuk police tei TSR bahini twlangwi Rani Bazarni Durganagar amchaio thangwi sogwikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nok huk sokchajaknai amchaini lukurok bai kok salaimani loge loge amchaini lukurokno kok rwkha patimungno twi investigation khlaijaknai hwnwi. এবং পশ্চিম ত্রিপুরা জেলার পুলিশ সুপার দেখতেই পাচ্ছেন, সরাসরি আমরা লাইভ। মামা। कल रात में जो घटना हुई है, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण घटना है और पुलिस के साथ, प्रशासन के साथ हम लोग सभी लोग मिलके काम कर रहे हैं, ताकि समाज में अभी एक तरह का परिवेश थोड़ा ख़राब हुआ है, उसको जल्दी से जल्दी ठीक किया जाए। और हम सभी लेवल्स पे हर समाज के हर संगठन से, चाहे वो सोशल लेवल हो, पॉलिटिकल लेवल पे बात कर रहे हैं, ताकि जो भी स्थिति आज कल रात से पहले थी, वैसी स्थिति, शांतिपूर्ण स्थिति आए और सभी तरह के, सभी समाज के जितने भी घटक हैं, वो आपस में शांतिपूर्ण तरीके से रहें। और हम ये भी पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो शरारत जिसको बोलेंगे, एक फाउल प्ले ही है, क्योंकि इसके पीछे कौन है, इसका भी पता नहीं चला है, लेकिन उसकी भी हम जानकारी पता करने की कोशिश कर रहे हैं। परंतु आपके माध्यम से हमारा यही रिक्वेस्ट है कि जो भी क्षति हुई है, वो तो भरी नहीं जा सकती, लेकिन हम पूरी कोशिश करेंगे कि अगर समाज में किसी को भी नुकसान हुआ है कल की घटना को लेकर, तो उसकी पूरी भरपाई सरकार की तरफ से की जाएगी और जो भी दोषी इसमें हैं, उन सभी को सज़ा दी जाएगी। मैं आम जनता से और सभी लोगों से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि प्रशासन को अपना काम करने दें और किसी भी तरह के अफवाह के उसमें ना पड़ें। हम सब उनके साथ हैं, हर किसी के साथ हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि और कोई दुर्घटना नहीं होगी, परंतु आप सभी से मेरा एक ही निवेदन है कि किसी भी शंका से और अफवाह में कोई भी कदम ना उठाएं। यही मेरा निवेदन है। सर, किसी तरीके का पीस मीटिंग अभी होगा या फिर आने समय में, आने अभी हम लोग दोनों कम्युनिटी से इंटरेक्ट कर रहे हैं। जल्दी ही हम पीस मीटिंग भी कराएंगे। हम पहले व्यवस्था और अपने इंटेलिजेंस है, उस पे ऊपर काम कर रहे हैं कि किस तरह का सिचुएशन है फील्ड में, और उसी हिसाब से पीस मीटिंग भी कराएंगे। लेकिन हम खासकर जो अफेक्टेड लोग हैं, उनके साथ हम पूरे संतावना हमारी साथ है और हम उनके साथ ही इंटरेक्ट कर रहे हैं मेनली, और सिचुएशन देख के पीस मीटिंग भी बुलाई जाएगी। और सर, जो क्षति हुई, आपने बताया कि किस तरीके का मुआवजा या फिर अभी इसका कोई असेसमेंट हुआ है या होगा एनालिसिस? अभी इसका असेसमेंट हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग अपने घर को छोड़ के, लगभग सात से आठ फैमिलीज़ अपने घरों को छोड़ के गई हुई हैं। अमूमन जो अभी देखने में आया है कि जो भी नुकसान हुआ है, उसकी भरपाई हम लोग कर सकते हैं। बहुत हाई स्केल का नुकसान नहीं हुआ है, परंतु इसके साथ साथ हमें उन लोगों के खिलाफ भी एक्शन लेना है जिन्होंने इस घटना को अंजाम दिया है। तो हर व्यवस्था हम लोग देख रहे हैं, लेकिन अभी हमारा जो प्राइम मोटिव है कि समाज में संतुलन रहे, समाज में शांति बरकरार रहे और जो लोग भी अफेक्टेड हैं, उनको जल्दी से जल्दी हमारी तरफ से सपोर्ट और सहायता मिले। तो सोशल मीडिया में अगर कोई इस तरीके का पोस्ट आए जो आप लोगों को लग रहा है कि प्रशासन को कि ये ठीक नहीं है, इसके अगेंस्ट में क्या कोई कड़ी कार्रवाई किया जाएगा? हाँ, बिल्कुल, कुछ लोग अपने सामाजिक या पॉलिटिकल माध्यम से भी इस तरह के इवेंट्स को यूज़ करते हैं, जो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। और इस तरह के कमेंट पे या इस तरह के social media content पे हम लोग सख्त से सख्त कार्रवाई करेंगे। ऑलरेडी हमने इसके लिए एडवाइजरी भी जारी कर दी है। तो मैं सभी समाज के सभी जिम्मेदार लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि पूरी संतावना दिखाएं उन लोगों के साथ जो इफ़ेक्ट हुए हैं और समाज में ये चीज़ को बढ़ावा ना दिया जाए और अपने social media handle से इस तरह के कोई भी, खासकर जो हमारे समाज के जो सबसे सभ्य लोग हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि इस तरह की कोई भी मीडिया कैंपेन में ना शेयर करें, ना कमेंट करें। और हम सरकार की तरफ से भी जितने भी कमेंट्स हैं, उनके खिलाफ हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं। Amchaini lukurokno kiriya tongnani bagwi koimung narwkmani logi logi phainai salo abo hai khe kwtal patimung wnglak hwnwi kok rwkha Salthang hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. কোবাকুবি করলো, বাইকটা ভেঙে নিল, তার জন্য বাইকটা চুরি করে নিয়ে গেল। তার জন্য মারধর করলো। Bureau Report, Chini Khorang. Tang salo borok rwkanai khungnwi auto malkhung naharlalai thutailaimani bai lamao chowi tongrwkha khoroksa hamjwkni khaksa yak. Patimung Rajakhor Agulini kwcham Rajbhavan laharo. Tang salo khoroksa hamjwkni yak lamao chowi tongrwkmani patimungo srapsani bagwi uphla kaphla chakha Rajakhor Agulini kwcham Rajbhavan amchai. Patimungni yagulo yak chojaknai hamjwkno bini nogo kabui kharwi phaikha auto malkhungni driver. Koktwmao saimankha, tang sal diboro passenger tubui GB Bazarni simi Radhanagar phaising thangwi tongmani khungsa auto malkhung. Abo hai jorano opposite side ni phai tongmani tei khungsa auto malkhung. Phiyaba borok rwkanai khungsa auto malkhung bai auto thutailai lamao khoroksa hamjwkni yak chowi tongrwkha Rajbhavan ungkulukni lamao sopai kheno a khungnwi auto malkhung hopralaimani koktwma. Abo bai lamao chowi tongrwkha khoroksa hamjwkni khaksa yak. Phiyaba bathakliya aro yak chojaknai hamjwk kajak a auto malkhung. Patimungni yagulo yak chojaknai hamjwkno bini nogo kabui kharwi phaikha auto malkhungni driver. Hamjwkni mung Pranamika Dotto. Tongthai Nandan Nagar amchaio. Paithago bono Agartala GB sakham nogo twlangwi thangkha bini nokni borokrok. Patimungni koktwma mankheno yak kwlaijak laharo thangwi sogwikha police ni kuchuk ojamarok. তো আমি খবর পাওয়ার পরে, 10 মিনিট পরে আসি, যখন খবরটা হলো জিবি থেকে একটা অটো টুয়ার্ডস পতিবাঙ্গন, টুয়ার্ডস রাধানগর, আর একটা রাধানগর থেকে টুয়ার্ডস জিবি। ওই যেখানে আমাদের পুলগুলি আছে, ওই জায়গাতে সম্ভবত দুটা পাশাপাশি ক্র্যাশ ক্র্যাশ না, ঠিক সাইড দিয়ে লেগেছে প্রচণ্ড জোরে। তো যে গাড়িটা জিবি থেকে টুয়ার্ডস রাধানগর যাচ্ছিল, ওই গাড়িতেই বোধহয় মহিলাটা ছিল। তো সাইডে লাগাতে সম্ভবত হাতটা বাইরে ছিল, পড়ে যায়, প্রচণ্ড জোরে ধাক্কা খেয়েছিল। আর যেটা রাধানগর থেকে টুয়ার্ডস জিবি যাচ্ছিল, ওইটা সামনে গ্লাসটা সব ভেঙে গেছে। পরবর্তী সময় যে গাড়িটা এখানে ছিল, এটা তো ড্রাইভার এবং একজন প্যাসেঞ্জার ছিল, ওরা সামান্য আহত হয়েছে, ওরা সঙ্গে সঙ্গে জিবিতে গেল। আর ওই গাড়িটা আমরা শুনতে পেয়েছি, এটা এখান থেকে সার্কিট হাউস হয়ে বুদ্ধ মন্দির শান্তি ক্লাবের সামনে দিয়ে গিয়ে অভয়নগর হয়ে জিবিতে গেছে। তো আমরা শুনতে পেয়েছি পেশেন্টটা জিবিতে অ্যাডমিট আছে। বেসিক্যালি সার্কিট হাউসের মধ্যে অটো একটা দুর্ঘটনা হয়েছিল, যেখানের মধ্যে মেয়েটার হাতটা আটকে গেছে না, হাতটা এতদূর পর্যন্ত গেছে গা। বেসিক্যালি হাতটা আলতো করে নিয়ে এসে অনেকখানি ব্লাড লস গেছে। তো আমরা এখনই ব্লাড দিয়ে এসে, ফ্লুইড দিয়ে এসে মেয়েটা রিসাসিটেট করতেছি। মেয়েটা কমপ্লিট শকে আছে, কিছু ঠিক মতো কথা বলতে পারে না। যখন আইছিল তার সাথে মা আইছিল, মাও কিছু কইতে পারতেছে না, কমপ্লিটলি শকে আছে। আমরা জিনিসটা নিজের হাতে নিয়ে এসে মেয়েটা রিসাসিটেট করছি। এখন মোটামুটি কিছুটা স্টেবল আছে। মেন্টালি এখন মেয়েটা একদম আউট, একদম কমপ্লিটলি শকে আছে। এখনই আমরা অর্থোপেডিক্স টিমের কাছে আমরা পেশেন্টটারে হ্যান্ড ওভার করে দিছি, তারা সিটিবিএস আর প্লাস্টিক সার্জারির সাথে কনসাল্ট করে next best steps নেওয়া হবে। হাতটা কোনো রকম কি বাঁচানো যাবে, মানে এরকম? এটা তো আমি একটা কোনো পজিশন নাই। বেসিক্যালি অ্যাক্সিডেন্ট হইলে 1 ঘন্টা, আধা ঘন্টার মধ্যে হাতটা যদি ঠান্ডা জলের মধ্যে রাখা হয় তাহলে হইতো, তো তখন তো এইসব হয় না। আমরা যখন হাতটা আইছে, আমার কাছে মোটামুটি 45 মিনিট পার হয়ে গেছে। মেয়েটার নাম কি? মেয়েটার নাম এমনি প্রণামিকা দত্ত, আমরা এখানে অনামিকা দত্ত হিসেবে ভর্তি হয়েছি, কারণ তখন মানুষ আছে। এক্স্যাক্টলি কটার সময় আনা হয়েছে রোগীটারে? মেয়েটারে আনা হয়েছিল প্রায় 11:30টা, 11:30টার একটু পরে আনা হয়েছে। এখন অবস্থা কিরকম মেয়েটার? এখনই তো এক্স্যাক্টলি কিছু কওয়া যায় না, প্রচণ্ড গম্ভীরই আছে, কারণ প্রচুর পরিমাণে ব্লাড লস হয়েছে। Sak baithangni yak rwui phano auto driver bini bwsajwkno mwthangwi ma narwknai hwnwi sakha hamjwkni buma Chhayarani Debbarma. আমি ওই ছেলেটা আমরা বাইরে গেছে, মানে, আমার মায়ের লগে সকালবেলা কইছে তারা বাজার ঘাট যাইব। বাজার ঘাট যাইব, আমার মায়া চুড়িদার পরছে, স্নান করছে, ওই মায়া লই আইছে, আমার মায়ের লই আইছে অটো দিয়া। 10টা 10-এ বেরিয়েছে, 10 মিনিটের পরে ওই আমার মায়ের হাত নাই, আমার কাছে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে। তোমার মায়ের জীবিত আছে, আমার বাইক লইয়া গেছে অ্যাক্সিডেন্ট করে, পায়ে এনে এনে আমার কয়। কে দিছে? এই অটোওয়ালাটা। আমি বলছি, "মা, তুমি যদি অ্যাক্সিডেন্ট করে দাও, তুমি তো হাসপাতাল আগে নিবা, আমাকে না আসবে।" ও না, আমার ডর লাগে। কি ডর লাগে? আমি কিছু করছি না, একজন গাড়ি ফালাই দিয়েছে, গাড়ি তুমি আগে আনবা। এই ও দূর কথা, আমি আর কিছু করতে পারি না। এই হাতটা মানে আলাদা হইছে কিভাবে? আমি কইতে পারি না তো, তারে না জানে কই রাখছে, কই অ্যাক্সিডেন্ট, আমি কইতে পারি না তো। আপনার মেয়ে যে অটোটা নিছে, এটা কি রিজার্ভ আছিল? হ্যাঁ? রিজার্ভ গাড়ি আছিল? আমি তো কইতে পারি না, অটোওয়ালা দিয়ে গেছে যে দেখছি আমি। এই অটোওয়ালা আমরা বাড়িতে আইছে, হ্যাঁ, লয়ে গেছে, ও দূর দেখছি। আপনার মেয়েরে কোন জায়গাতে নিয়ে গেল এটা? হ্যাঁ? মেয়েরে কোন জায়গাতে গেল এটা নিয়ে? নন্দননগর। এই ঘটনাটা কোন জায়গাতে হয়েছে? এটা তো কইতে পারি না, কি কথা কইতে পারি না, কোন অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, আমি কইতে পারি না তো। অবস্থা কি রকম এখন? অবস্থা তো এখন তো আমি কিছু কইতে পারছি না, আমি এই লয়ে আইছি যে হাত নাই, রক্ত, নদ নদী। মানে আমার মায়ে বাঁচবো না বাঁচবো আমি কইতে পারি না। অটোওয়ালারে, অটোওয়ালা সব মেইন, আমি কই দেবো, অটোওয়ালা শাস্তি পাইতে লাগবো। অটোওয়ালা হাত, আমার মায়ের হাত দিতে লাগবো, তার হাত কেটে আমার মায়ের দিতে লাগবো, এটাই আমি চাই। কি মনে হয়, অটো চালকের গাফিলতির কারণে এই দুর্ঘটনা? আমার এটাই মনে কয়, বা কোনো অটো বাড়িচ্ছে, তে তো কইতেছে গাড়ি বাড়িচ্ছে, গাড়ি বাড়ি দিলে তো তে তো আগে আনতুইলে, এই অটো, এই গাড়িরে সবের দায়িত্ব করিলে, তাহলে তুমি আমার বাড়িতে আনছো কিরে? এটা আমার একটু বক্তব্য। আপনার মেয়ের নাম কি? অনামিকা দত্ত। বয়সটা কত হইব? 30। বাড়ি? বাড়ি নন্দননগর। এখন কি চান, মেয়ের যে এই অবস্থা? মেয়ের যে অবস্থা, মেয়ে সুস্থ হোক, হ্যাঁ, হাতটা লাগাই আমার মায়ের হাতটা যেমন ভালো হয়, আমি এটাই চাই। যে অ্যাক্সিডেন্ট করছে তার হাতটা চাই, হাতটা দেওয়া হোক মায়ের, আমার মায়ের কষ্ট করে খায়। আপনার নামটা কি? আমার নাম ছায়ারানী দেববর্মা। Patimungni yagulo auto malkhungni driver no kasokha police. Abo hai kheno hopra lainai khungni auto malkhungno thanao twlangwi thangkha police. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Twi lommani bai biyalo kwlaijak lukurokni bagwi MP phan ni 1 crore rwnani saklaimung rwkha MP Biplab Kumar Deb. Tang salo sak baithangni rang puisa swbaiwi watwi phai twi lomjak Omorpur amchaini biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlaimani yagulo o saklaimung rwkha West Tripura ni MP Biplab Kumar. Saltham romwi thokle khe watwi phaimani bai flood wngmani bagwi chokha kwbangma lukurokni langma, kwmakha kwbangma lukurokni nok huk, musuk, pun, tok tei dal bidal mal matarok. Aboni bagwi nok huk twi lomjaknai lukurokni bagwi hasteni dal bidal amchaio haste haphangni bwkhaktwi phiyokjakha relief camp. Tabukbo twi lomani lamuk yakhoni bagwi relief camp o tongkho kwbangma lukurok. Aboni bagwi twi lomani bai biyalo klaijak nukhungni borokrokno chubachu khlainani bagwi swkangwi phaikha West Tripura achukthaini MP Biplab Kumar Deb. Tangsalo sak baithangni rang puisa bai khe watwi phai twi lomjak Omorpur amchaini biyalo klaijak lukurokno chubachu khlaikha West Tripura achukthaini MP Biplab Kumar Deb. MP Biplab Kumar Deb bai yapharjak relief bag bisingo tongo mairong, dal, piyaj, alu, som, chamani thok, biscuit, soyabin tei swtwi packets. Omorpur amchaini biyalo klaijak lukurok bai kok salaimani logi logi amchaini chwrairokno dudh tei chocolate bagwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno a salo Omorpur CPIM party office o khlaijak relief materials bakmung panda paithago aro bo visit khlaikha MP Biplab Kumar Deb. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi West Tripura achukthaini MP Biplab Kumar Deb sakha, abo hai kirimasingcha flood slai thangnai 40-50 bisio nukyakho hasteni lukurok hwnwi. Abo hai kheno twi lomani bai biyalo klaijak lukurokni bagwi kaisa hangkoro 25 lakh khe kaibrwi hangkorni bagwi MP fund ni 1 crore rwnani saklaimung rwkha MP Biplab Kumar Deb. বহুদিন পর ত্রিপুরাতে এত বড় বন্যা যে এসছে, তাকে মোকাবেলা করার জন্য রাজ্য সরকার এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা সহ আমাদের সমস্ত নেতৃত্ব এবং আমি যেখানে এখানে দাঁড়িয়ে আছি, কমিউনিস্ট পার্টির পার্টি অফিস, সেখানেও যিনি এক্স এমএলএ ছিলেন সিপিএমের, ওনারও প্রচেষ্টা করে ওদের পার্টি অফিসে রাখা হয়েছে, আমাদের এখানে রাখা হয়েছে, বিভিন্ন জায়গা থেকে আমরা সমস্ত ভয়ঙ্কর ফ্লাড এসেছে। ঐতিহাসিক যে ঘটনা এই অমরপুরের দিকে, সেটা অমরপুরের মানুষ আমার মনে হয় 40-50 বছরে কখনো দেখেনি। তো স্বাভাবিকভাবে প্রাকৃতিক দুর্যোগের সঙ্গে সব লড়াই করা যায় না, কিন্তু সেই লড়াই করে বেরিয়ে আসা সেটা বড় বিষয়। রাজ্য সরকার তার জন্য সমস্ত ব্যবস্থা করছেন। আর আমি চিফ সেক্রেটারিকে বলেছি, 1 কোটি টাকা আমি দিচ্ছি, চার ডিস্ট্রিক্টে 25 লাখ টাকা করে, কারণ MP lead fund থেকে এমনিতে আমি হাতে দিতে পারি না, তার জন্য ডিএমদের কাছে দিয়ে দেবো, যাতে বন্যা কবলিত মানুষদের সাহায্য করতে পারে। আর রাজ্য সরকার থেকে বিভিন্ন সাহায্য আসছে। এমএলএ রঞ্জিত বাবু এখানে আছেন, স্থানীয়, ওনারও নিজের বাড়ি ঘর সমস্ত জলের নিচে চলে গেছে, উনি আশ্রয় নিয়েছেন। দত্তবাবু আমার সঙ্গে রয়েছেন, অন্যান্য নেতৃত্বরা, ভলেন্টিয়াররা, প্রশাসন সবাই মিলে কাজ করছেন। এবং রাজ্য সরকার যে 26 জন এই পর্যন্ত মৃত্যু হয়েছে, তাদেরকে সবাইকেই 4 লাখ টাকা করে দেওয়ার ব্যবস্থা এবং যারা ইনজিওর হয়েছেন 2-2 লাখ টাকা করে দেওয়ার ব্যবস্থা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী করেছেন। আমি আপনাদের মাধ্যমে এটাই আপিল করব জনতাকে, এই দুর্যোগের সময় আমরা সবাই যাতে একত্রিত হয়ে যারা এই দুর্যোগে ভুক্তভোগী হয়েছে তাদের সাথ দেওয়া, তাদেরকে সাহায্য করা। আর ত্রিপুরার মানুষ, আমি দেখেছি, আমি মুখ্যমন্ত্রী হিসেবে এখানে কাজ করার সুযোগ পেয়েছি, ত্রিপুরার মানুষ সেই করোনার সময় হোক বা অন্য কোনো প্রাকৃতিক দুর্যোগ হোক, সবাই একত্রিত হয়ে একে অপরের সাহায্য করে, এটাই ত্রিপুরার সবচেয়ে বড় পরিচয়। আমি আশা করি কম সময়ের মধ্যে মানুষ সেখান থেকে বেরিয়ে আসবে। রাজ্যের মোটামুটি 15,000 কোটি টাকার কাছাকাছি সম্পত্তি এবং জানমালের লোকসান হয়েছে। সেই বিষয়ে কেন্দ্র সরকারকে আদরণীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা মহোদয় অবগত করিয়েছেন। আমি দেশের গৃহমন্ত্রীকে ধন্যবাদ জানাবো। ওনার সঙ্গে যখন আমি আর মানিকবাবু কথা বলার পর সঙ্গে সঙ্গে উনি 40 কোটি টাকা ত্রিপুরার ডিজাস্টার ম্যানেজমেন্টের জন্য স্পেশাল করে পাঠিয়েছেন। আরও দেওয়ার যা যা করার উনি আশ্বাস দিয়েছেন। আমি আশা করি কম সময়ের মধ্যে আমরা সবাই মিলে এই প্রাকৃতিক দুর্যোগ থেকে যারা এখানে শরণার্থী ছিল, তাদের সঙ্গে কথা বলে আপনার কি মনে হচ্ছে? তাদের অবস্থাটা দেখে কি বুঝতে পারেন? স্বাভাবিকভাবে বাড়ি ঘর সমস্ত জল তো এখন নামছে, কিন্তু পলি জমা, তো পলি জমার কারণে এই বাড়িঘর পুরো বন্যা যে এসছে, তাকে মোকাবেলা করার জন্য রাজ্য সরকার এবং মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা সহ আমাদের সমস্ত নেতৃত্ব এবং আমি যেখানে এখানে দাঁড়িয়ে আছি, কমিউনিস্ট পার্টির পার্টি অফিস, সেখানেও যিনি এক্স এমএলএ ছিলেন সিপিএমের, ওনারও প্রচেষ্টা করে আমাদের পার্টি অফিসে রাখা হয়েছে, আমাদের এখানে রাখা হয়েছে, বিভিন্ন জায়গা থেকে আমরা ভয়ঙ্কর ফ্লাড এসেছে। ঐতিহাসিক যে ঘটনা এই অমরপুরের বুকে, সেটা অমরপুরের মানুষ আমার মনে হয় 40-50 বছরে কখনো দেখেনি। তো স্বাভাবিকভাবে প্রাকৃতিক দুর্যোগের সঙ্গে সঙ্গে লড়াই করা যায় না, কিন্তু সেই লড়াই ঠিক করে বেরিয়ে আসা সেটা বড় বিষয়। রাজ্য সরকার তার জন্য সমস্ত ব্যবস্থা করছেন। আর আমি চিফ সেক্রেটারিকে বলেছি, 1 কোটি টাকা আমি দিচ্ছি, চার ডিস্ট্রিক্টে 25 লাখ টাকা করে, কারণ MP lead fund থেকে এমনিতে আমি হাতে দিতে পারি না, তার জন্য ডিএমদের কাছে দিয়ে দেবো, যাতে বন্যা কবলিত মানুষদের সাহায্য করতে পারে। আর রাজ্য সরকার থেকে বিভিন্ন সাহায্য আসছে, এমএলএ রঞ্জিত বাবু এখানে আছেন। Abo hai kheno sak baithangni chaitokmung bai 10,000 package ni slaibo kwbang relief materials pack khlaijagwi tongo packaging. Phainai salo hasteni dalbidal amchaio thangwi sogwinai MP Biplab Kumar Deb ni chaitokmung bai khlaijak o relief materials pack. রাজ্যে যে বন্যা পরিস্থিতি, এ পরিস্থিতিতে বিশেষ উদ্যোগ নিয়েছে ত্রাণ সংগ্রহ করার জন্য আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরা মাননীয় সাংসদ শ্রদ্ধেয় বিপ্লব কুমার দেব মহাশয়। গতকাল রাত্রে থেকে যুদ্ধকালীন প্রস্তুতিতে এখানে প্যাকেট করা হচ্ছে। এই প্যাকেটের মধ্যে চাল, ডাল, পেঁয়াজ, আলু, সরষের তেল, লবণ, বিস্কিট প্রভৃতি দিয়ে একটা প্যাকেট বানানো হচ্ছে। এই প্যাকেটগুলো বন্যা কবলিত এলাকায় পৌঁছানোর ব্যবস্থা করা হয়েছে। এখানে প্রায় 10,000 প্যাকেট ইতিমধ্যে ব্যবস্থা হয়েছে, আরও মনে হয় লাগবে। সবটাই মাননীয় সাংসদ শ্রদ্ধেয় বিপ্লব দেবজির উদ্যোগে এখানে যুদ্ধকালীন প্রস্তুতিতে এই ব্যবস্থাপনা চলছে। আমাদের এই এখানে দেখতেই পাচ্ছেন আপনারা, অনেক, প্রায় 100-র মতো শ্রমিক এবং সমাজসেবীরা কাজ করছে এখানে। এই প্যাকেট কালকে থেকে শুরু হয়েছে, আজকেও রাত্রে অবধি এই প্যাকেট, সারা রাত্র প্যাকেট করা হবে। তা আমরা আশা করছি বন্যা দুর্গত এলাকায় আমাদের মাননীয় সাংসদজির যে উদ্যোগ, এগুলি পৌঁছে যাবে। Sak baithangni MP fund ni 1 crore rang rwnani saklaimungni logi logi sak baithangni pocket ni aswk kwbangma rang swbaiwi biyalo klaijak lukurokno chubachu khlainani uansukmung naharmani bagwi MP Biplab Kumar Deb ni samungno twi bono kha kaham sahorkha hasteni joto tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Khowai twimao aa romnani thangwi tangsalo aa romnairokni jalo kwchakha swkango khokjakmani khungsa bike. Patimung Khowai thanani Dosmighat amchaio. Lai thangnai sal hati barsa swkango Khowai Subhas Park amchaini khokjakmani khungni bike. Patimungni yagulo Khowai thanao khlaijakha FIR. Phiyaba aboni yagulo a khungni bike no naitugwi tikhlai manliya police. Bike khogwi twlangmani yagulo flood wngmani bagwi border par khlai Bangladesh o rohorwi manliya a khungni bike no sikokrok. Aboni bagwi manjaknani kirijagwi Khowai twimao hui tonkha borok. Paithago Khowai twimao aa romnani thangwi tangsalo aa romnairokni jalo kwchakha swkango khokjakmani khungsa bike. Khowai twimao bike manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha bike kwmajaknai nokphang. আচ্ছা, এই বাইকটা কই পাইছো? বাইকটা ওই কোনারে পাইছি। কিভাবে পাইছো? ওই তো জলের মধ্যে আমরা ডুবাইয়া তুলছি। আষ্ট জনে জাল মারছিল প্রথমে আর কি। তো জাল মারার পর দিয়া ওই তাইনে কইছে আর কি। তারপর দিয়া আমরা গেছি। গিয়া সেটা সবাই গিয়া সেটা আষ্ট জন আসলাম আমরা, গিয়া আনছি। খুব কষ্ট হইছে আমরা, পরিশ্রম। মানে মাছ ধরতে গেছলো না? মাছ ধরতে গেছলো, ওনার জাল টাল ছিঁড়া গেছে গা। আচ্ছা, জালের মধ্যে পড়ছিল বাইকটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, জালের মধ্যে পড়ছিল। এখন বাইকের মালিক আইছে নি? হ্যাঁ, বাইকের মালিক আইছে। আচ্ছা, এটা কি বাইক এটা? এটা ইয়ামাহা কোম্পানি। FZS? FZS। আচ্ছা, মালিকে কি কইছে বাইকের? মালিকে বাইকে কোনো কিছু কইছে না। আচ্ছা। কইতাছে মানে তাইনের আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। Phiyaba tabuk manya kuk khokjakmani tei khungsa bike. Aboni bagwi tang salo manmani gana gini twi bisingo jal bai khe naitugwi tongo tabuk bike kwmajaknai nokni borokrok. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Koktisal horo Depasora amchaini Nurul Islamni nogo naitugwi manjakha kaisa pistol. Patimungni yagulo nokphang Nurul Islamno arrest khlaikha Irani thanani police. Bini sakao amchaini khoroknwi borokno silai kogwi bwtharna hwnwi damrokmani koksilsamung. Koktisal diporo Irani thanao phai Depasora amchaini Nurul Islam borokno silai kogwi bwtharnani damrogo hwnwi koksilsamung manmani yagulo koktisal horo bini nogo thangwi raid khlaikha Irani thanani police. Raid khlaimani jorao Nurul Islamni nogo naitugwi manjakha kaisa pistol. Patimungni yagulo nokphang Nurul Islamno arrest khlaikha Irani thanani police. Police ni interrogation o Nurul Islam gosiwi rwkha manjakmani a silai bini no hwnwi. Bini sakao Arms Act kerongo FIR naharmani yagulo kwrak salo bono dorbar nogo tisanai hwnwi sakha Irani thanani OC Arundoy Das. গতকাল 25/8/2024 তারিখে আমরা একটা কমপ্লেন পাই দেপাছড়া থেকে, এবং এই কমপ্লেন মূলে আমরা একটা কেস নিয়েছি, কেস নাম্বার 65/2024, এবং এতে attempt to murder এবং আর্মস অ্যাক্টের সেকশন আছে। তো এই অনুযায়ী আমরা কেসটা নিয়ে আমরা তদন্তে বের হই এবং একজনকে আমরা, আসামি ছিল ছয়জন, একজনকে আমরা অ্যারেস্ট করি। অ্যারেস্ট করার পরে তাকে জিজ্ঞাসাবাদ করাই, সে স্বীকার করে তার কাছে একটা বন্দুক আছে, পিস্তল আছে। তো এই অনুযায়ী আমরা ম্যাজিস্ট্রেটকে ডাকাই আজকে সকালে এবং ম্যাজিস্ট্রেট সহ আমরা তার বাড়ি হইতে উক্ত পিস্তল সিজ করি এবং থানায় নিয়ে আসি এবং তাকে অ্যারেস্ট করি। আজকে তাকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। নতুন আইনে হয়েছে এখানে, নতুন বিএনএস আইনে হয়েছে এবং বড় সেকশন আছে এখানে। সেকশনগুলো হলো 191 clause 3 oblique 190 oblique 329 clause 3 oblique 351 clause 2 and 109 clause 1 BNS Act, BNS and 25 clause 1 clause A Arms Act। এবং আসামি যাকে অ্যারেস্ট করেছি তার নাম নুরুল ইসলাম এলাইস হাকিম। তার বাড়ি, বাবার নাম শামসুদ্দিন, বাড়ি ডেফাছড়া। এবং তাকে আজকে আমরা কোর্টে ফরওয়ার্ড করব। Boroni mankha Nurul Islam o silai, abono twi thanao twi kok swngphunugwi tongo tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। আসুন, একই ছাদের তলায় সুবিস্তৃত গ্রাহক পরিষেবা উপভোগ করুন। 100% এক্সচেঞ্জ মূল্য যে কোনো জুয়েলার্সের হলমার্কযুক্ত পুরনো সোনার গয়নায়, সঙ্গে প্রতি গ্রামে 100 টাকা ছাড়। 27শে মে থেকে 15ই জুন হীরের গয়নায় life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ discount scheme, GSI IGI পরীক্ষিত গ্রহরত্ন এবং প্রখ্যাত জ্যোতিষ বিশেষজ্ঞদের সঙ্গে পরামর্শ, বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার। এছাড়া তো আছেই সবচেয়ে বৈচিত্র্যময় গয়নার সম্ভার এবং দ্রুততম customised order delivery. সবার সাদর আমন্ত্রণ শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী, ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। Pani sa re ga sa re pa ma ga. Amul জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phiwano tinini koktwma bokhorokrok. Kali murti swbaijakmani patimungno kitingwi koktisal horo sokchajakha kaichinwi tongthai nok. Patimungno kitingwi koktisal horni simi srangsal jorao Jirania bwkhaste amchaio thepajakha section BNSS 163. Patimung Rani Bazar thanani Durganogorni Koiturbari amchaio. Paithago patimungni damchi dokni yagulo Rani Bazarni Durganogor amchaio thangwi sogwikha Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar. Nok huk sokchajaknai amchaini lukurok bai kok salaimani logi logi amchaini lukurokno kok rwkha, patimungno twi investigation khlaijaknai hinwi. Tang salo borok rwkanai khungnwi auto malkhung naharlalai thutailaimani bai lamao chowi tongrwkha khoroksa hamjwkni khaksa yak. Patimung Rajakhor Agulini kwcham Rajbhavan laharo. Twi lommani bai biyalo kwlaijak lukurokni bagwi MP fund ni 1 crore rwnani saklaimung rwkha MP Biplab Kumar Deb. Tang salo sak baithangni rang puisa swbai watwi phai twi lomjak Omorpur amchaini biyalo kwlaijak lukurokno chubachu khlaimani yagulo o saklaimung rwkha West Tripura ni MP Biplab Kumar. Khowai twimao aromnani thangwi tang salo aromnairokni jalo kwchakha swkango khokjakmani khungsa bike. Patimung Khowai thanani Dosmighat amchaio. Koktisal horo Depasora amchaini Nurul Islamni nogo naitugwi manjakha kaisa pistol. Patimungni yagulo nokphang Nurul Islamno arrest khlaikha Irani thanani police. Bini sakao amchaini khoroknwi borokno silai kogwi bwtharna hwnwi damrokmani kok singsamung. Tabuk koktwma sukrubwi. Flood wngmani bai haste gwnangwi puila beremo Animal Resource Development Department ni loss wngkha 23.50 crore. Mal mata thwijaknairokno The Chief Minister Animal Resource Development Scheme ni bisingtwi chubachu khlainani naharjakha uansukmung. Koktisalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma rwkha ARDD ni tangphang Dipa D Niyar. Puila beremni preliminary naitukmungo flood wngmani bai Animal Resource Development Department ni loss wngkha 23.50 crore. Mal mata thwijaknairokno The Chief Minister Animal Resource Development Scheme ni bisingtwi chubachu khlainani naharjaknai uansukmung. Koktisalo kaisa kokthum panda khlai o koktwma rwkha ARDD ni tangphang Dipa D Nayar. Kokthum pandao ARDD ni tangphang Dipa D Nayar saka, twi lomani bai thwikha 1454 musuk, wak thwikha 1382, takhum tei tok thwikha 2,53,500. Twi lomkha kaichuku farm. Abo hai kheno poultry farm hamya wngkha 28,037 hwnwi. Of milk camps, and her camp में there was a lot of animals that were accommodated, and at present, yesterday का जो report है, we got about 8581 number of animals in these shelters. এখানে আমাদের যে vaccination, vaccines and medicines stock তো আমাদের কাছে আছে, যেটা we have tried to give to all the animals that has been brought into the camps. In addition to that, feed has also been supplied. In fact, जितना feed हमारे पास stock था, 22 metric tons, 22,000 kilograms of feed has already been distributed through the camps. and green fodder to the tune of 4000 কিলোগ্রামের মতন আমরা ফিড, গ্রিন ফডারও এখন ডিস্ট্রিবিউশন করছে। পোল্ট্রি যেটা আছে, এটারও অ্যান্টিবায়োটিক ডোজ দিতেছে, deworming and pieces. Vaccines and medicines আমাদের কাছে স্টক আছে, কিন্তু in case if the rain increases in the next one week, we are taking measures for immediate procurement of some additional quantity also, in addition to the feed. So this is regarding the help that has been extended. In addition to which, they have assessed the damage. যে ড্যামেজটা যেটা হয়েছে, এটার মূল about 23 crores assessment has been done for the Animal Husbandry Department, which includes death of cattle, goat, pig, farms infrastructure that is affected, the goshalas, and then animal feed that has been damaged, fodder plots that has been damaged, medicines, etc. इसको सब मिला के approximately about 24 crores we have kept as a damage, but I think that it will be definitely more than 24 crores. But as of now, the assessment is at 24 crores. So what are the packages that we are planning? इसमें immediate relief, we have already a program called Mukhyamantri Prani Sampada Vikas Yojana, যেটাতে 20,000 rupees is the maximum benefit that is given for death. And there are other sub অনেক রকম যে লস গুলি যেটা আছে, এটার মধ্যে আছে। So already the scheme আমাদের কাছে আছে। So we will distribute immediately relief जो है, we will distribute through the Mukhyamantri Prani Sampada Vikas Yojana. এরপরে Finance Department, we will place a requisition for additional funds and also NDRF, NDRF এ। তখন অবধি I think we will be able to manage from the Mukhyamantri Prani Sampada Vikas Yojana. This is the compensation package. NDRF का पैकेज भी जो लीफलेट आपको दिया हुआ है, उसमें एनडीआरएफ का rates and other things are also very clear. Most importantly, ARD department में सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है post flood management. এটার লাগি this is the continuous vaccination programs, deworming, prevention of diseases, safe disposal of carcasses, vitamin and mineral deficiency. This has to be very clearly and by way of an SOP আমরা এটা রেডি করতেছে। And even जो cattle जो हमारे camp में जो आ रहा है, इनको जो है we are already giving them the information regarding the health and also giving them tablets, supplements, vitamins and all that. So this is a challenging task. Advisory is already there. We are procuring more medicines and we will be extending this support through the existing local schemes also. So that is with respect to Animal Husbandry Department. Abo hai kheno twi lomani bagwi malmata relief camp phiyokjakha 148, aro o tongo 8581 musuk. Tabuksak jorao relief camp o tongnai malmata rokno rwjakha 22.1 ton chamung. Abo hai tongkhoro malmata thwijaknai rokno The Chief Minister Animal Resource Development Scheme ni bisingtwi chubachu khlainani naharjaknai uansukmung hwnwi bo sakha ARDD ni tangphang Dipandi Nayar. Rajakhor Agulni simi Pronomni kokthum, Chini Khorang. Bangladesh Gumoti twimani bain yakarjakmani bagwi Tripura hasteo hapaikha twi. Abo bai twi lomkha Kolsimura Nogor, Boksa Nogor, Duhinpara, Bagber tei Adompur amchai. Jwngjalo kwlaijak bodor amchaio tongnai Tripura hasteni lukurok. Flood ni twi Bangladesh ni kiphilwi hapaikha Tripura hasteni bodor amchaio. Chasal sarni simi Bangladesh ni Gumoti twimani ban yakarjakmani bagwi Tripura hasteo hapaikha twi. Abo bai twi lomkha Kolsimura Nogor, Boksa Nogor, Dohinpara, Bagber tei Adompur amchai. Flood wngmani bai twi bisingo hapjak Bangladesh haktorni kwbangma amchai. Paithago Bangladesh hani twi gate nong 184, 185, 186, 187 tei 188 border amchaio chengkha hapnani. Abo bai Boksa Nogorni kisachuk kamio hapaikha twi. Jwngjalo kwlaijak border amchaio tongnai Tripura hasteni lukurok. কালকে ছিল একদম ওই খোঁটাটার কাছে, আজকে একদম, আজকে পুরা জলটা বেড়েছে। এটা কোন জায়গা? এটা হলো নগর। এর আগে কেমন জল হয়েছিল এখানে? 88, আমরা তো ছোট ছিলাম, 88 সনে নাকি এরকম বন্যা হয়েছিল। এ কি বাংলাদেশ থেকে আসছে জল? এটা জলটা বাংলাদেশ থেকে আসছে, এখনো আসতে আছে। বাড়ি ঘরে জল ঢুকছে? হ্যাঁ, ঢুকছে, অনেক বাড়ি ঘরে জল আছে। ওদের বাড়িতে একদম নিচে। ঘরের মধ্যে পানি। এটা কি কলসিমুরা নগর? এটা কলসিমুরা নগর। এই জায়গাটা তো বাংলাদেশের জল। এত পরিমাণ জল বাংলাদেশ থেকে আইছে? হ্যাঁ। আপনারা এই নগর, ভারতের নগরে জল অলরেডি আইসা গেছে না? হ্যাঁ, অলরেডি আইসা গেছে। আজকে 3 দিন যাবত জল শুধু বাড়তেইছে। 3 দিন ধরে জল বাড়তেছে? হ্যাঁ। এর আগে এমন হয়েছে নি কোনো দিন বা জল আইছে এত না, বড়? তখন অত একটা 74-এ একটা বন্যা গেছে, ঠিক তদ্রূপ এরকম। আর 83-র একটা বন্যা গেছে এরকম। আর 24-এর একটা বন্যা আজকে দেখা দিল আর কি। কত পরিমাণ জল আছে এখানে? এখানে প্রায় 12 থেকে 14 ফুটের নিচে হবে। মানে, 3 দিন ধরে জল আইতাছে নাকি? জল কি বাড়তাছে না কমতাছে? বাড়তেছে। বাংলাদেশ থেকে বাড়তাছে, এদিকে আসতাছে? হ্যাঁ, এদিকে আসতেছে। কতটুকু পর্যন্ত গেছে ভারতের ভিতরে? মোটামুটি কতটুকু বলতে আমি এতটুকু অত বুঝতাম পারছি যে এটা আমাদের এই যে 150 গজ এরিয়া, এই 150 গজ এরিয়ার ভিতরে পুরো বাড়িঘর ডুবে গেছে? হ্যাঁ, মোটামুটি বাড়িঘর অত উঠানে উঠে গেছে। আর আরেকটা দিক ফেন্সিং ফারিও আবার 150 গজের ভিতরেও অনেক বাড়িঘরে ঢুকছে গিয়ে। Patimungno twi belaino uanama tei kwmangmao kwlaijak twi lomjaknai border amchaini lukurok. Tamoni bagwi hwnmani le twi lommani bai border ni bera twi bisingo habwi thangkha. India hani dalbidal border amchaini kamirogo phatar hani bororok phaiwi bujagwi mano dakait hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang. Sak baithangni sak tharmung bai tangsalo Kwaiphang ADC Village Office nokni relief camp o tongnai lukurokno relief material bakha Jolaibari BJP Jonojati Morcha Mondolni achukphang Somonjoy Tripura. A salo Julaibari BJP Jonojati Morchani Mondol achukphang Somonjoy Tripurani twi dulmung bai Kwaiphang ADC Village Office nokni relief camp o tongnai lukurokno relief material bakha Julaibari BJP Jonojati Morchani adongrok. Twi lomani bai biyalo kwlaijak lukurok nogo kiphilwi thangya sakno borok lukurokno chubachu khlai thangnai hwnwi sakha Julaibari BJP Jonojati Morchani Mondol achukphang Somonjoy Tripura. Watwi phaiwi je nok kwrwi chwng tini bishes mairong hoite lagwi je chanai manwi rok chwng tini bongno sohojogita khlai phiya. Prai 70 poribar no chwng tini 38 nong Julaibari Mondolni Jonojati Morchani torof theke chwng bongno sohojogita khlaiya. Sibini bagwi chwng joto bai malai chwng tini korok salaiwi chwng jate poroborti dare tama khlai tonglai thai chwng bini bagwi ekta korok rok khlaijak chwng tini. Si torof theke sagwi chwng tini iro bongno mairong rwgwi bongno sohojogita khlaiya. Bo chwngno bono. Bureau Report, Chini Khorang. Tangsalo Korbuk Dewanpara amchaio thangwi biyalo kwlaijak lukurok bai malaiwi kok salaikha Tripura Mothani ojamarok. Abo haikheno swkango kok rwjak tongmani haikhe borokni amchaio kai rwkha kaisa tubewell. Manjakha Tipra Mothani Block Secretary Bishal Debbarma, Chairman Bhupesh Debbarma, Tipra Mothani Adong Daniel Tripura, Pakla Tripura, Pusparai Tripura akosong. এদিকে আয়েন। একটু ভিতরে ছবিটা আনো, সামনে। Chini father rok bo phaikha, chini NGO team rok jotono phaikha. Norok nugwi mankha na, o nok tanglai tongmani. Omo chini parani, chini Tripura somaj hindi chwng khe paro kaisa chini strong khai tongo. Borokno tabuk jotono chubachu khlainai nok tangwi tongo. Tini obono SDM o miya salaikha hwnkhe no chini tosil sir phaikha, tei chini ponchayat secretary phaikha, tani hwnkha khe part part tongo. Ang agi bo sao, tabo sao. Block ni jara omo hwnkhe borokni nok ni bagwi ang provision mane kok salaikha, borokno immediately release khaina nok. SDM hoite hwnkha hwnkhe bo je nok baimani khoti puron bono manani bagwi. Je bono visit o phaikha, je tabuk buini oro bahai khe khlai khlai saimaya, kintu ani Korbuk sub division ni jotono manthung, ang omo nainai twma Tripura, twma Riyang, Mog, Chakma joto jati 15 ta plus dui wansa bai Muslim 17 ta jati tongo, borok bo manthung je khotigrosto. Omono nainai sorkarni thani bo chwng sanai, norok borok nok kwrwi, nok baijak, bihik bwsa chwrai joto risi kwrwi kanani. Ge miya phuru mairum rw phailaikha chwng, rignai jono kaksa khe baglai rwlaikha, joto kha baksa khlai. Hingke chwng sao kisa sojjo khaidi, je kunu phano sojjo, logi logi sankha hingke logi logi le maya, omole chwng sai mano. Hai phano sojjo ni upra chini oro kam khainai joto tongo, chwng Norokno bahai khe norokni manthaino rwnai, chwng omono nangnai. Chwng oro CPM bo hiya, Tipra Motha hiya, BJP hiya, Congress hiya, Congress to kwrwi chini oro. Chwng joto soman baksa se. Omtwi taimo hwnkha khe je jaga tabuk video nai tongnai, norok joto pal baksa khlai se, chwng jatino suru jati kaisa hinai party ta hindi hai se. Jotono chwng pal baksa manani wngthung. Osono sawi ang narnai, oro member rok tongo chini, tei leader rok tongo, borok bo joto chwng baksa khe norok phaikha. Hwnkhe tei miya kok kaisa sajak tongo, chwng borokno twi rwnai, chwng kol tini phungono kaikha, chini oro samung khainai rokno rung horwi kai rwkha, mane chwng borok twi kaham mano chwng, paro current kwrwi twi kaham kwrwi. Osono sawi ang hambai rwnai, chini Bubagra Maharaj no bo hambai rwnai, tei chini Doctor Manik Saha no bo, Mukhyamantri no bo chwng hambai rwnai. Dati dati no omo tei kisa chwngno improve, mane manthai sukthai no tei kisa dati khlainani bagwi osono sanai hambai. Bureau Report, Chini Khorang. Delhi ni Jantar Mantar o Tipraland ni sanmungo khorang tisamani yagulo paithago tangsal horo hasteo phai sokphaikha IPFT ni adongrok. Laithangnai 18 August salmari o haste yakarmani yagulo mungsa kebengmung kwrwi khe salcharni yagulo haino hai hasteo kiphil sokphaikha borok. Bisi brumno 23rd August salmari o ADC manmani salo Delhi ni Jantar Mantar o thangwi separate state sanwi khorang tisai phaimani IPFT. Abo hai kheno taklaibo bisi brumni hai khe Tipraland ni sanmungo khorang tisanani bagwi laithangnai 18 August salmari o Delhi thangnani bagwi haste yakarmani IPFT ni adongrok. Delhi ni Jantar Mantar o Tipraland ni sanmungo khorang tisamani yagulo paithago tangsal horo hasteo phai sokphaikha IPFT ni adongrok. Laithangnai 18 August salmari o haste yakarmani yagulo mungsa kebengmung kwrwi khe salcharni yagulo haino hai hasteo kiphilwi sokphaikha hwnwi sakha IPFT ni Vice President eba Delhi Abhijan ni Chairman Pradip Kumar Debbarma. Delhi thangnai delegates IPFT party ni ongoi tini chwng Agartala o kwchang kwchang khaino nirapode no sokphai baikha. Chwng goto 18 tarik, thangnai 18 tarik o Delhi Abhijan thangmani prithok Tripura land ba prithok rajyo ni dabite protek bosor ni hai 2009 hoite chwng thang tongo. Hwnkhe chwng 18 tarik thangmani tini rail bai kwchang kwchang kheno sokphaikha, rail bai thangmani, rail bai phaimani. Hwnkhe omtwi haino chwng taoisa, ang jara thangnairok kwchang kwchang khai phirok laikha chwng ek loge. Hwnkhe Tripura ni jara sikhito, jara chini Tripura ni dabi no hamjak tongnai, jara bibhinno jaga tongnairok, tai oro tongnai jotono taoisa IPFT pokho hoite ebong ang Delhi Abhijan ni Preparatory Committee ni chairman hisabe, tai vice president IPFT ni hisabe jotono no paiphlai hambai yapharo, tai kisa norok nogo thangnai baki tongkho, asa khaio, Isor ni yago prarthana khaio, norok joto kaham kwrwng khe nogo sogwi bainai, ang Isor yago koimung yapharo, hwnkhe agami bochor bo chwng taklai to 16tomo, agami bochor 17tomo, taoisa jak jomokpurno babe no chwng taoisa Delhi Abhijan khlainai, prithok Tripura land ni dabite, hwnkhe tini jotono no hambai, hwnkhe media phano taoisa hambai yapharo. Kunu kok da tong? Kunu na kunu babe jara taklai thangmaya, bong ba tei je nokni workers tongnai rokni bagwi tamo kok kwcharmung tongnai? Taklai je thangmai rok bo khali thangmanai, sagotom borok no janoknai, borok bo welcome. Taklai prai 200 jon boto chwng thangkha. Kai chwng kwchang kwchang no dole palai thanglaikha, kwchang kwchang dole palai phailaikha. Kai agami bosoro teibo dol bangwi thanani jara thangna muchungnai rok ready wngbai thung, khali bagwi khwnan simi no prostut wngthung. Acha, kok kaisa se. Rajyo taklai je bebe watwi baka obo ekta record. Oneke kosto manbaikha. Sudu chini party supporter wa warrior simiya. Sara Tripura ni apamor jonogon to kosto manbaikha. Twi toroi watwi wawi. Hwnkhe a jaga o sorkari babe to nischoi sorkar tamo khaimano abo chesta khai tongna. Hwnkhe chwngbo chini doliyo babe jekhane jebabe sombhob chwng chubachu rwi da man mai da tong abo to chwng salai phio nai. Dologoto babe saichung to phatsa sai mangra liya. Tebe chwng to itimodhye no onek jaga o phone bai khe phano jekhe phano chwng chubachu rwi tongo. Acha, obo hai kheno tini kaisa latest update. Chwng kha kao ba ang bektigoto kha kao soi khe se sonnasi. He, dol hwnkhe se bol, sal, pal hwnkhe se sal. O mulo montro no twiwi chwng agami dino agok thanai. Hwnkhe tabuk Bharat sorkar o chini naijyo dabi, chini sangbidhanik dabi no tangwi tabuk bo rwya kho, abono chinta ni bisoi. Chwng to Bharat sorkar no 23 tarik August, Bharat Sarkar pokho wngwi, Bharatni manoniy Pradhan Mantri, Bharatni Griho Mantri, manoniy Griho Mantri no chwng memorandum submit khaikha, borok bo yachak kha. Chini obono borok bo jukti jukto hwnwi kha kao hwnwi chwng kha kao, ebong onek somoi uram uram alochona khai tongo. Sara Tripura 23 August o chwng protiti sub division o no omtwi Tipraland demand ni celebration no mani laio, hwnkhe chwng Delhi thangwi agitation khaio. Kha khaio chwng tai bisi ler glak, chwng bo nichoi mannai. Chwng tamo khai ekota tongna nangnai, thansa wngna nangnai. O thansa si chini, mane, thajing sama hai, pal khe se sal, soi khe se sonnasi. Chwng chini lokho, obisto lokho thana bagwi chwng ek tongna nangnai, ebong agami din chwng abo mannai. Tini manani khwna manani ya, abo Bharat Sarkar gurutor soi nasik tongo na chwng kha kao. Abo hai kheno phainai bisio haino hai 23rd August salmario Tipraland ni sarmungo Delhi ni Jantar Mantar o khorang tisanani bagwi tiyar tongnani bagwi koimung narwkha IPFT ni Vice President eba Delhi Abhijan ni Chairman Pradip Kumar Debbarma. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi no, teibo haste hayung tei hakotor ni koktwma saimana bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লং তরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। তুই দেখে দেখে। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो है टेक्नो। College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Welcome. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লংতরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লংতরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লংতরাই বেস্ট। লংতরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লংতরাই বেস্ট, আহা লংতরাই বেস্ট। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। গ্রহ নক্ষত্র বিরূপ হলে পাথর নিয়ে কি আপোষ চলে? শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। জীবনের ভাঙা গড়ায় আশা যেন না হারায়। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন কিনুন, মনের শান্তি অক্ষুণ্ণ রাখুন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা, 2রা জুলাই থেকে 3রা August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। पंख मिल जाते हैं ख्वाब वालों को, आड़े टेढ़े जिंदगी संवर ले, ऊंची ऊंची उड़ानें मुस्कानें, उस मीठे पल का भरोसा तू कर ले। जिंदगी में कुछ बनो, है techno. Techno College of Engineering, Agartala. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। Welcome. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। যখন কিছুই ঠিক চলছে না, আর একটা ভুল সিদ্ধান্ত নেবেন না। শুধুমাত্র পরীক্ষিত গ্রহরত্ন।